Daw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 21 sa bulan kang Pebrero 2026. Ini po ang Bareta alas 7. Asin ako ang sinong magiging tagapagbareta, Mardila Dainiba. Sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal, hababaan tsansa na magkagawa ng explosive eruption ang Bulkan Mayon sigon sa PHIVOLCS. Medical team kan BU College of Medicine, Newlands Health asin Sacred Heart Hospital nagtaonin serbisyong medikal gamit ang modernong floating medical facility sa barangay na Hapunan asin kataraid ng mga isla sa Bakakay, Albay. Lokal na gobyerno kan Legazpi City pinasalamatan kan Dole Bicol katakod sa ginibong Careers with Heart Peso Job Fair 2026. Pagtaonin reward sa mga top performing barangay saro sa mga inisyatibo kan DILG. Sa lado nasyonal, PNP inalerto ang gabos na units kasunod kan pagkakadakop sa sarong aviation student para sa pag-ispiya. Mas dakol na senior positions para sa mga paratokdo bubuksan kan gobyerno. Rules may kinaraman sa voluntary surrender piglinaw kan Korte Suprema. Presidente Bongbong Marcos day ma-monitor sa ICC hearing kan confirmation of charges ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Sa ibang nasyon headlines, Iran nagpatani din pag-target sa US bases sa sin-assets in kaso umatake ang Amerika. Sa lado ng Karawati Sports, Dwight Ramos pigokonsiderar na sarong dakulang tabang sa saindaan presensya ni Quentin Millora Brown sa second window kan FIBA World Cup Asian Qualifiers. Yan po ang mga headlines. Asin sa detalles ng mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hababaan tsansa na magkaiguan ng explosive eruption ng Bulkan Mayon na nangyari sa Bulkan Canlaon sa Negros Island kan nakaaging aldaw. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayon Volcano Observatory Officer in Charge, Doreen Abilinde, dahil magkakaiguan ng makusog na pagsabog sa Bulkan Mayon dahil nakabuelo na ang pressure asin padagos ng pagbugakan mga materyales hali sa ngimot kayni. Pero digdi suminobra na sa 60,000 anasopre na pigbuga mantang ininaan pinakangalangkaw sa nakalis na mga taon. Kasudba na iristro man ang saro na volcanic earthquake, 396 na rockfall asin siyam na pyroclastic density current signal sa Uson. Padagos man ang pagbulos kan lava na sa may basud gali na minubot na sa 3.8 kilometros, bunga nasa 1.6 kilometros, Sinmisi nasa 1.3 kilometros na. Sa tao kini mantinidong peligroso na aktibidad kang bulkan mayon, asin makusog na pigbabawal ang paglaog ng GAD sa 6 kilometer permanent danger zone bilang pasiguro sa kaligtasan. Lalo din po sa lahar kung magkaigo po kita ng mga heavy prolonged rain. Also sa ashfall na din po, darating mga na PDCs, rockfalls, and pati na din po yung ash mobilization natin. So, maski po may kitang PDC at rockfalls, may naka-in-place na po ng mga materials dyan, ng mga loose material. Sa dalis-dis kan mayon, na pag makusog po ang duro, nagagara po yan, as in nagigipong ashfall. So, ingat po kita, doble ingat po. Ang pahayag ni PHIVOLCS Officer in Charge, Doreen Abilinde. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Nagatod din libreng serbisyong medikal ang sarong medical team kan Bicol University College of Medicine kay Banan ang New Vans Health sa mga residentes kan barangay na Hapunan asin Kataraid na mga isa sa Bakakay Albay Kasuhapon. Ang nasabing serbisyong medikal pinag-appreciate gamit ang sarong modernong floating medical facility na may kompletong mga laboratory asin butika. Kay Banan sa nasabing outreach mission sina Bicol University College of Medicine Dean Dr. Ophelia Samarsi, Dr. Bulat Sigansin asin Dr. Elina Mukhametsina kan Nuvans Health Global Health Program asin iba pang personahes kan Sacred Heart Hospital. Mawat ka nasabing aktibidad na maabot ang mga komunidad na may limitadong akses sa mga doktor asin serbisyong pansalud. Mientras na pig-opresirman sa nasabing aktibidad, ang libreng konsultasyon, laboratory test asin pagdistribute ng bulong pati na ang lecture manungod sa maternal and child care, kalinigan, sanitation asin feeding program para sa mga kaagian. Iba pang mga bareta, nagpahayag din pasasalamat si Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Imelda Gatinao sa lokal na gobyerno kan Legazpi City, partikular na sa Public Employment Service Office o PESOC Legazpi. Dahil sa inisyatibong pagtiripon kan maniba-ibang mga employers, tanganing mag-appreciate ng mga oportunidad sa trabaho para sa mga Legazpeño as iba pang namamanuaan. Katakot ini kang ginibong Careers with Heart PESO Job Fair 2026 kasuhapon sa Legazpi City. Sigong kay Gatinao, nakulang bagay ang nasabing lakdang tanganing mapahiwas ang employment opportunities sa riyon as matawan ng oportunidad ang mga Bicolano na makakuha ng trabaho na dai na kaipuhanan pang mangibang lugar. Sinabi pa kan opisyal na makakatabang ang nasabing aktibidad para mapakusog ang ekonomiya asin masuportaran ang kabuhayan ka mga pamilya sa riyon. Napakahalaga ng activity natin, no? Sapagkat yung mga naghahanap ng trabaho o naghahanda para sa kanilang graduation ay talagang nagpe-prepare na ng kanilang path para doon sa world of work. So sa ngayon, talagang ginather natin ang 47 agencies, 37 of which are local employers, and meron tayong 10 overseas employment agencies para ihain ang kanilang mga vacancies sa mga naghahanap ng trabaho. Ang payag ni Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Imelda Gatinao sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto sa mga inisyatibo kan DILG iyo ang pagtaunin reward sa mga top performing barangays sa programang Kaya Ta Kaya sa DCGB. Sinabi ni Legazpi DILG Head Engineer Meredith Basquinas na kasabay sa mga recognition iyon halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag, kalinisan asin iba pa. Paliwanag ng opisyal na may mga kriteria na pigsusunod kung paano tawaning grado ang performance. Iba-iba man ang assessment kini kung saan ang iba semestral, quarterly o depende man dahil igwanin simanahan na monitoring alagad quarterly an assessment. Ibig susulong kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol na mapakusog pa ang pili industry sa paagi kan Geographical Indication o GI registration for Bicol Pili with the Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHIL. Ini matapos na ilansar kasudma ang nasabing programa sa paagi kan sarong konferensya sa DTI Regional Office 5 Conference Room sa Rawis, Legazpi City. Tinawan doon ni Attorney Jesus Antonio Rios, Director kan Bureau of Trademarks sa IPOPHIL, ang importansya kan GI protection sa pagpatibay kan product recognition asin market competitiveness. Sa paagi kan GI status, pwedeng ma-enhance o mapakusog ang identity kan Bicol Pili, potentially opening access sa mas mahiwas na markets asin mapalangkaw ang demand. Ipinagukta kan Bicol University ang nakatalaan na 2025 BU Fun Run na original ko tanang gigibon ngunyan aldaw basay man sa ipinaluwas na anunsyo kan University Sports Development Program Bicol University Office of Student Affairs and Services asin Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation. Sigon sa mga nasabing opisina, nabilog ang desisyon matapos ang pagiling ning kaligtasan sa kamugtakan ka mga partisipantes, partikular na ang mga PATFIT students.
sa nairehistro sa opisyal na Google form para sa consent as in waiver, 23.58% o 1,651 pasana sa sobra sa 7,000 na estudyante ang nakapagsumitir mantang dai pa kompleto ang mga kaipuhanan ng mga dokumento arog kan jurat form, parents permit as in medical certificates. Nagagadman ni Dispense and Organizing Committee sa mga non-pot fit o outsider na participantes dahil sa kaudangan na darakan pagpaoktaba kan aktibidad. Ipinahayag man kan komite na makondusir sindanin formal na pagruron tanganing madiskutir ang refund kan registration fee kung saan posibleng mabawasan ang nagkapirang party kani para sa mga nagastos arog kan event t-shirt, medalya as in race bib. Mapolos manin separadong advisory ang universidad manungod sa pinal na desisyon as in regulasyones para sa nasabing refund. Understando ipapairarom o kaya ipinairarom sa testing ni Legazpi City Mayor Rizam Ismail ang bagong high-capacity water pump na binakal kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa San Roque Bonot Pumping Station. Sa impormasyon kan alkalde sa sayang Facebook page, pigsasabi na may kapasidad ang ekipahe na magbomba nin sagod sa 2,000 cubic meters nin tubig kada oras o katumbas nin 550 liters kada segundo. Sinabi ni Mayor Ismail na magkakatabang ang nasabing pump sa mga komunidad bilang parte kan kampanya na mapakusog ang flood mitigation as in disaster response capability kan syudad kan Legazpi sa mga maabot na aldaw. Sa dagdag pang baretang lokal, formal nang pinirmahan kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol ang sarong multi-sectoral memorandum of agreement kay banan ang 15 ahensya asin organisasyon. Sigon kay BJMP Bicol Regional Director Jail Chief Superintendent Elena Rocamura na maawot kini na mapakusog ang programang pangkabuhayan asin rehabilitasyon sa mga persons deprived of liberty o PDL. Sa aram kan kasunduan makondusir ng skills training, startup resources, support ang pang-agrikultura asin promosyon ka mga produktong gibo kang PDL ang maniba-ibang na ahensya arog kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, Department of Trade and Industry o DTI, Department of Labor and Employment o DOLE, Bicol University Fab Lab, Department of Social Welfare and Development asin iba pa. Ang inisyatibo pinaglalauman na makapagtaon nin mas maiwas na oportunidad para sa mga PDL tanganing maipreparar ang mga ini sa pagbabalik sa komunidad asin makapagpunin mas matanos na futuro. Mga tugang yung pamprimerong parte ka sa tuyang Bareta alas 7, mga bareta sa lado lokal, ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon isposa sin kamugtagang kampanahon, bakalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. For liver health, level up na! Liverate Pro! Silimarina, multivitamins pa! Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB, Bareta alas 7. Sa detalles po ng Bareta sa lado nasyonal. Inalerto kan Philippine National Police o PNP ang gabos na police units na mag-monitor asin kurtaron ang posibleng mga aktibidades nin paniniktik o pang-iispiya sa bilog na nasyon. Ang direktibang ini ipinaluwas ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. kasunod kang pagkakaaresto sa sarong 30 anyos na Mongolian aviation student na saro pala na trained jet fighter pilot kan Chinese military. Sigon sa intelligence report, nagkukuha ini nin aerial photos kan Iba Airport asin kataning na Palawig River na nasa 5 nautical miles gikan sa nasabing eropuerto. Siniguro man ni Nartates na papakusugon gani ang kooperasyon sa katakod ng mga ahensya ng gobyerno para masiguro na anuman na patakot iyuan madetect tulos nin ataba sin epektibong makortar. Mabukas pa ni mas dakol na senior positions para sa mga paratokdo ang gobyerno. Ini ang asigurasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang parte kampadagos na pagkapaiwas nin oportunidad para sa promosyon ka mga public school teachers. Sigon sa Presidente, kamautan ka ng administrasyon na mas dakol na paratokdo ang makaangat sa ranggo sa pagikan career progression program. Sa kanya nasa 60 o 16,000 na paratokdo na sa bilog na nasyon ang natawanin promosyon sa irarom ka nasabing programa. Base man sa datos kan Department of Education o DepEd, may sobra 40,000 na aplikasyon pa ang sangunyang pigre-review para sa posibleng promosyon. Tinawanin doon kang Presidente na patinikan sa iyang pag-utob kan promisa na daing paratokdo na maritiro bilang Teacher 1 asin paagi man ini para mataparan o mabalusan ang sakripisyo asin dedikasyon ka mga paratokdo sa serbisyo publiko. Sa iba pang baretang nasyonal, nagpaluwas ng rules ang Korte Suprema may kinalaman sa pag-aadal sa voluntary surrender bilang mitigating circumstance para mapababa ang padusa o sentensya sa sarong individual. Sa sarong desisyon na sinurat ni Associate Justice Samuel Garland, pinaburan kang Korte Suprema ang petisyon ng sarong lalaking nahatulan sa kasong bigamya asin ibinabaan sa iyang padusa sa 4 na taon na hali sa 6 na taon na pagkakapreso. Ini matapos na midbidon kan pinakalangkaw na korte ang voluntaryong pagsuko kan lalaki sa korte kan maaraman na may nakapinjenting kaso palan asin may warrant of arrest kontra sa iya. Nagugat ini kan magduman ang lalaki sa National Bureau of Investigation o NBI para magkuhaning clearance pero digdi nagluwas na may hit palan sa iyang pangaran. Bago pa man maiserbi ang sa iya o sa iyan warrant, nagpahayag na ini na handa siyang magsuko pero dahil na ini minidbid kan Regional Trial Court asin Court of Appeals bilang kaso nin voluntary surrender. Sinabi kan Supreme Court na kung gustong umiwas kan lalaki sa lay, dahil na ini nagbelta pa sa NBI asin wala man ang ebidensya na aram niyang may nailuwas ng warrant laban sa iya bago siya magsuko. Minidbid kan Korte Suprema ang voluntaryong pagsuko kan lalaki asin ipinag-orden ang pagpababa kan padusa kontra sa iya. Mientras tanto, okupado si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ibang mga bagay sa nasyon kaya dahil ini ma-monitor o mahiling sa hearing kan confirmation of charges kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC magpuon sa Lunes. Sigong kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang pag-monitor kan Presidente iyuan mga interes ka nasyon asin tatawan na sana ini nin update kung ano ang nangyari sa confirmation of charges sa hearing kan dating Presidente. Sigong kay
Castro kung ano man ang magiging pangyayari sa nasabing pagdangog. Iniyo ang para sa naman kay dating Presidente Duterte asin sa mga nagsangat ng kaso. Itinaraan man sa Lunes, Pebrero 23 ang confirmation of charges hearing sa kasong crimes against humanity kontra sa dating Presidente dahil sa pigsasabing extrajudicial killings sa iyang war on drugs. Endot nang nagsabi ang dating Presidente na si Digong na dahil niya iniatindiran dahil warang jurisdiksyon ang ICC sa iya. Mientras tanto, sarong propestong leya ni sinulong sa Kamara de Representantes kan Kongreso kung sa inipapaotob sa bilog na nasyon, lalo na sa Metro Manila ang programa kan sarong probinsya na itrokis ng bagas ang mga basura, lalo na ang mga plastik. Sa House Bill 7781 o Walang Plastikan Palit Bigas Act, napigsulong ni Pampanga Representative Carmelo Lasatin Jr. kay po na seryosohon ang problema sa mga basura, lalo na mga plastik na dahil nalalapa o nakakasulat sa mga waterways na patakot bako sa nasa kapalibutan kundi maging sa salud ka mga tao. Sigong kay Lasatin, base sa Waste Global Database kan World Bank kan 2025, uminabot sa 11.2 bilyon na tonelada ng solid waste ang nakokolekta sa bilog ng kinaban, alagad akol ang dain nakokolekta. Sa nasambit na report na bulgar na ang Pilipinas pang 27 sa 50 mga nasyones na pinag-aadalan may kinaraman sa waste generation sigong pa sa congressman. Dahil ang digdi pinag-insisyon ng Lasatin napakusugon ang Republic Act No. 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act asin magkaigwa nin pondo para pambakal nin bagas na itutrukis sa isusurrender na basura, lalo na mga plastiko ng mga tao o kaya kan mga tao sa bilog na nasyon. Ginibok ang congressman ang rekomendasyon dahil epektibo ang programang ini na pigpapotob na sa Angeles City, sa Pampanga, Magallanes sa Cavite, sa Nasinto sa Masbate, Barangay Dalupaon sa Pasakaw, Camarines Sur, Pagbilao, Quezon, Tarlac asin Bulinaw, Pangasinan, asin sa Angeles City pa sana nakakolekta nanin 1,693,213 kilograms ng plastic waste kan 2022, 932,863 kilos man sa primerong tulong bulan kan 2024 o kabilugan na 2,925,631 kilos sa laog sana ng 15 bulan. Ang mga nakolektang basura pigsegregar, tiniripon na sin pig-convert na plastic bricks na nagresulta sa pagwawas ng volume ng basura sin gastos sa pagmanihar kay ini. Inan rason nila sa tin kung nata gusto niyang maipotob ang programang ini sa bilog na nasyon alagad dahil nagtaunin sa wisyon ang kongresista kon pirang kilo ng bagas ang itutukis sa kada kilo ng plastik na isusurrender kan mga namamanuan. Sa iba pa niya itong baretang lokal, ipinahayag ni Senador Robin Hood Rubin Padilla na bukas siyang magkandidato bilang Vice Presidente ni Vice President Sara Duterte na nag-anunsyo ng makandidato sa 2028 presidential election. Sigún kay Padilla, magiging running mate niya o siya ni Vice President Duterte kung ipag-orden ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Maski abo niya talaga sa politika pero basta sinabi ni Digong, masunod siya. Kanaputon kung handa na siyang kumapot ni nalangkaw na posisyon, simbag ni Padilla na ipinangaki siyang ready. Lalo na ang Vice President para sa iya bako man masyadong puro man sana advokasya ang trabaho. Garong inisperta kung kayang-kaya niya ini sigumpa sa senador. Sa bareta niya to sa ibang nasyon. Nagpatanid ang Iran na magiging lehitimong targets kini ang US bases, mga pasilidad asin assets in kaso umatake ang Amerika. Ini sa tawag kan itinaong plaso ni US President Donald Trump sa Iran na 10 sagkod 15 aldaw para magkaigwanin nuclear deal. Ginibo ni Iranian Ambassador to the United Nations Amir Said ang makusog na pahayag sa sarong surat na pinadara kay United Nations Secretary General Antonio Guterres asin Security Council President. Pinagunambitan sa surat ang sarong social media post ni Trump kan Miyerkules kung saan sinabi niyang posibleng kay puhanan kan US ang mga base militar kan United Kingdom kay banan na saro sa nasa Indian Ocean Island in kaso dahil makipagkasunduan Iran. Sigon sa Iranian Ambassador, ang siring na payag kan US President sinyal nin tunay na peligro nin military aggression na resulta makakadanyar para sa reyon asin posibleng magdara ni matinding patakot sa pangkinaban na katuninongan asin
seguridad. Sa lado po ng Karawato Sports, ikinagma ni Gilas Pilipinas guard Dwight Ramos ang pagsabay na ni Quintin Millora Brown o QMB sa second window kan FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa nasabing torneo makakalaban kang Gilas Pilipinas ang New Zealand at Australia. Sinabi ni Ramos na dakulang tabang sa inda ang presensya ni QMB asin inako kaini na underdog ang Pilipinas laban sa Australia asin New Zealand. Magiramduman na dahil nakasabay si Kai Soto dahil sa bako pang marhay ang sinapar na injury asin may liga pa ining hahampangon duman sa Japan. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya si Miss Alexis Rilibar, kambaga sa East Regional Forecasting Center. Miss Alexis, good morning. Please kami. Para po sa tuyang weather forecast, nunyang petsa 21 ng Pebrero, aldaw kang Sabado, ang makakaapekto sa tuyang ngunyan sa Bicol region is itong northeast monsoon or ang amihan. So asahan niya to na itong amihan ay magadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang mga pulo-pulong mga pag-uuran na mamamatian ta digdi sa buong Kabikulan. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan ang giiral sa Bicol region na at ang kadagatan naman asahan natin na magiging katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Agwat ng temperatura ngunyang aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 30 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman ay wala man kitang minomonitor sa kanya na low pressure area or bagyo sa laog sinsa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So generally fair weather ang ma-experience na to kunya na aldaw. Mali yun po sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Thank you very much, Ma'am Alexis. Makatugang ina pong kabilugan kasatuyang alas 7 mga bareta. Ngunyan pong Sabado, Pebrero 21, 2026. Kapakara po ka nakatuwang niya to sa pagsurat ka mga baretas na kalis na 12 oras. Jenny Balyaran, siring man si Nicole Ann Gloriani. Laro Technical, Kuya Juna Police sa PCDB Social Media Department. Yan po dyan si Jerome Nico Martinez sa tuyang pong IT. Asin siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Ate Helma Cordova Sagin. Nakaantabay. Si amigo Lou Arthur Escobar. Good morning, amigo. Asin siyempre kay Homer Alista Lola, Benji Dapogi, Ben Namin Hile. Good morning. Kay partner King Rinaldo, good morning. Sharing man si Lou, si Gerald Aranya, good morning. Kuya Bob Gandano, good morning po. At saka si Sir Jeff Santos dyan po sa Queens, Australia, good morning. Good morning man kay Bing Buen Bores. Yan po sa San Isidro Malilibo, Talbay. At isa kabos po na nakatune in sa DCGB 729 kHz. Kapitan ka mga radyo sa AM band. At sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Sa mga nasa YouTube channel kan DCGB. At sa DCGB News Online Facebook page. Siling man sa mga nakaantabay sa indang mga gadgets, cellphone o tablets. Sa DCGB Live app. Good morning po and maraming salamat. Ako po ang silong naging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa pagka na po masunod, ang Radyo Klinika with BP Henry Maceda kay bara na sa iyang guest doctor. Taud-taud lang. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na.